Di pulang media long APHLC atum 6 idula puthak jerok tok la pen vote ke hangamai pamanpon. BJP atum pen inglong chedona long vote ke hangamai padoda. APHLC bithung reng thama constituency angkang along cycle pa chejeng pon si vote ke hangasai pa chethang pon. West Karbi Labour Union 1 atum pen Karbi rong supi situliana rong along ke Chengsi Village Committee ke sengpon. Dikreng lang so PS along APHLC Women Wing ke seng mesen pen pachunpon. Aprangsi Birta kila rado anaphan gardong bajirlo gardong non adaba Birta long pen samyu jang terangpi non arju ikha Birtang tonpen. Non MP kiliga long APHLC MP candidate IS retire je ai katharaphan ke ongdung avut pen kapahai pon je aphan APHLC along claim bang phubang phiatum a hawar tin along ta vote ke hangpi amai pa dopon bomasonsi ke damtang jang mini phaing koyarni lumbajong MEC constituency ke parlu langmili a hawar along rong piara tum chingrumsi siksidur cherok tok la pen vote ke hangamai pamanpon. Bangso along lang mili hawar APHLC aphan ki kroyara ta tumpen APHLC songja puatum aphan kangthum karnia siding pon simai ingipon. Bangso along Brinas rong hangpen kachapahem phu pona mai along aluhia manpen APHLC tiripi dun mai phu sarkiri rong phar West Karbi long APHLC amai phu Bikram Hanse APHLC asongja pu asongja pilapen APHLC aphan ki kroyara ta tum chetong do. Langmili ahawar rong plira tum chingrum si sidula puthak chethan chimum ponlo lapen ke damtang MP MLA MEC kiliga hotpen non MP kiliga hot kacheprek chadu athe ke damtang kiliga hota APHLC atum second position andundo bonda non MP kiliga hot ahawar tinalong mai kang ni pona hota ke ongdung aradatum nang chitudun lapen ke ongdung aradatum APHLC along nang chepa ongdun bomlo pusi APHLC dun mai phu sarkiri rong pharpen ninje pon warlong ke do dak rong pli ni rong pli aradatum chingrum si pini APHLC farman ituma sar jai kathara farman pini dak retum dak pen ho medical college an ituma car reliation pedopono tapen dak pen wang thusi pini dak akolo dak pendelo long wang si itum awareness program ason dosi itum constitution alam kadu itum chethan chimum lo lapen il tuma sar jai kathar non dak nang dun hunde lo alang liphan pini welcome program dohan nili bolong chokiola long la sopen nang dun hunde satame pini nili tum dak wang lo penangan wang si itum chethan chimum lo rong rat tum pen lapen nili tum la baso awareness program mate ka chethan ka chimum alam itum ke donang ko othe bang la helo je non e prang ki bang jelang la 26 April ni la vote ke jogar ni bangke ile tum la symbol bang ke damtang batai ke thompli election bang itum torstai da symbol sen lo seta non kopia pot si itum la kisia symbol scissor symbol itum ke anang ko mala solam tam itum rada phan mum lo lapan constitutional alam kadwa itum phan lo la helo MP lapan ke damtang 2019 MP election kilik pen lapan MLA hot penan tam itum ke ki bat sai de lapan langdam lo pulodang te ke damtang chuning si la MSC kilik hodan bang itum ke second position an cheplong lo lapen lumbajong tame letum penangan vote bat pikano letum langdam lo pulodang te lasi non upcoming parliamentary election MP election bangke letum constituency ko ratrok Karbi long lo letum puri lablo lapen nang letum through social media hoita theglong lo lapen nang tum birta lang lo pore birta uplo pore theglong chi je Karbi long lo atok anno doan stame rongso rong bod doan stame pinier ni bangke APHLC mate JI kathara phansi ka welcome side lo lapen sarkar chelarnang po non ki dobom BJP sarkar lapen akaprek national party sarkar bangke Karbi long ratum chomat long elo ke joyi kali ki duk side la soposi nona bangke ituma sar JI kathar alang lipana ningka che the lo hello alang le constitutional ateng mese kam claim ji pulo constitution ateng mese radhan pachini lo la so ka chini pane jokse pini rat atum doan sidame Karbi long lo constituency kora tro including NCL hala dagara tuman sidame pini sar JI kathara phansi MP pa hainang pula kana jokse pini non upcoming parliamentary election bangke APHLC tumke hai daji angring thepik lo la hello on taring kora gathom ani bangke mega rally paduponji APHLC central committee hoi pen organize lo lapen labangso mega rally ke ladak di phulongsi padopon po
la pen la sohot ni le tum more than 50,000 amunik te pache tong ifan itum bori pon po Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen NC la ra phan la pen jok si le tum chini po jai inglong aso tum kwan ele tum APHLC long na che todun ma na che todun de ma la soni besi tum theklong po ala la sa jo chot kalilo non na claim bom la tum ke la orunodoy form ke ron edi sob duplicate side e original orunodoy form long mangke hala athaxia symbol kala kala hingho hai apu ke thom se doi mati ta non ke udungphul lotus a symbol se pedotan la pen jok si la tum duplicate kam claim bom non ta illegal kam claim bom la chota kare kapre kam non na claim bom lo la tum hai la si la son la ke ther ke hapen chenglok la hai duplicate form ke ron la hai eli tum pangrum bom lo long bom lo la pen ke non la sa jo 25 ajo di pena pason election jok populo te la sa jo lage la tum ke la tangka hor ok poisa ke ron mang lage dobek po la si Karbi Anglong arat phan ni ka pachini kang tung mang la hello la rong bithe satame volunteer satum APHLC volunteer satum ing tangkring nangji rong chi hon pa me nangji jong si tangka ke ron thaigon long polo tangka thi jok nai la pen ke ther ke hap do polo tang te la pang thek nangji a tangka thi jok si la bangso tangka pena job administration rum phan district administration rum phan det nangji la taklang det nangji la la lo polo tang te alang le tum phan bang district administration atum ba election commission of India tum unon ba state election commission atum salang naman action an polage la si ke dam tang aningkan mana ta tum arjulong bom lo theklong bom lo tangka ke ron ta ho hor ok ke ron ta ho jo ke dam se adon ke dam chonghu pu la ka chonghu ka me claim hello ke no nai lo posi la tum phan pang thek nangji pang thek si la tum phan net check si administration long hodai der nai la hello West Karbi Anglong rong atok la pen adu ya hoi melomanta mai ing ni dam elo la pen la so mai kang ni dam hot ke dam tang ki li ka hot kaprek rat charia phan ki kroya rat tumanta non ki APHLC long dang chipa ogdun etlo pusi West Karbi Anglong APHLC mai phu Bikram Hanse pen than pachini pon tak si arni wang atumi West Karbi Anglong ta langkir chapo a polling station long ka dukowe sangkeche ba khei tum tribe satum lo la tumanda nang che chapa ogdun etlo la pen interior nai chinthong constituency long son nem serang porong son hala dak long ke nang BJP ke kiri dam ta non ke long am thil ang ton APHLC fan si tum man na chirab ding fan chitoi fan boril sin tum dam an ke dam elo nang tum ka du weda chini lo nili especially ke West Karbi Anglong ke atok nai arong si ke dam lo la pen chini etlo rong group long bang ke APHLC fan sai selo jai gathar sarvan ka phai fan si nang chirab chitu fan keng kam nang che jorin chilo lal dung development ma kenang le bom lo no la pen de ma ha pen ke ilitum ke pining bang ke expectation bang ke thep pikhang jang ha dak pen itu more than 60 to 70% of vote bang ke APHLC long sdui la ke ining tek long lal Kedamtang jang mini phaing koyarni BJP atum pen Deopani constituency ke parlu Inglong Chedon polling station ang kangalong vote ke hangamai paman pon bang somai along aluhia man pen CM Dr. Tuliram Ronghang EM Surya Rongphar MEC Sangpi Kadom Terangpi MEC Mongbe Rongpi MEC Sorbon Kumar Telenga VDC Chairperson Sangpi Elix Teron Pila pen BJP aphan ke koyara datum chendong bang solong ni Maria tumaphan an arunadoi pipon edji lapen MP kilik haidet poloti Inglong Chedon hawara rata kisung si kachelanga hem towar lapen ronga sara hemanta kimpi pon pu pusi CM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjepo RCC bridge nangji pulo hinyar RCC bridge ke ni kilo lapen ke apu pujal kilo lapen RCC bridge tame anjo ke samna ko including kibon hen lokona isia towar bang non tiar kan mo thangna ko so towar kame la so Inglong Chedon eta towar so ta mi claim kon dia bhan priority lo top priority si ki kon la si chief minister special lo special package lo towar package lo ke top priority lo si la so towar tapi nak sub central naik ke so telang kan ayo mas so kita tapi election juga lo pulang ke nongge election si sayang den claim nongge si election juga lo pulang ke erong asal hong kawa pen cenglo akap ka one side alang den pintu lo na tiap teng so kon dia konsi ni jadi kon se Kedamtang jang mini phaing koyarni bithung reng thama APHLC committee atum pen patir pipongsi kolonga pathwa klamalong pen pache jengpongsi bithung reng thama constituency ang kangalong cycle pache jengpongsi APHLC MP candidate je ai katharaphan vote ke hangpi kapache thang asai kede Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Pipito jagong pangtang nang. Kor Buriso jagong pangtang nang. Karbi asal cinta pading nang. Hempek ang himpalong nang. Cai kathar pahay nang. Cai kathar pahay nang. Kuswer jana pandok pinon. Peneng suri hinira ingkoi raprianing kan MP kilika Parman APHLC a candidate jai katharapan kapahai pon japhan bithung reng thama angkanga rataphan a makeup prang japhan si cycle pachejeng sai kedeng lapen Karbi Longri Abirta sa rarakar ia hemprek a Parman kai keda chisong thip ji busi bithung reng thama APHLC mai phu ajit timung pen than pachini pon borthol pen great son timung Karbi Longri Abirta kedeng pon ke lage kadok vida chini lo non ke election apor lo di asini litum di thungreng thama constituency committee pe bati pon si pini ni litum labang so cycle rili bang deng pon lo labang so cycle rili litum ke deng pon lage kolonga pachu kam long pensi cheng pon lo apu chongkan lut lo lapen litum lapu garo rong lupen pen apu mukasong lapen tumpreng pacepat lo lapen non ni litum artike kang lut lo artike kang pen non litum kusuyong pacepat pen non litum kan kampiana tadi nang tumla bangso mai ke deng pon ka lasun kace jeng pon ka prek homos tita ke lut pon son duma oh labang ke te bok te rai ajak tum do hai sida me ong e ka ke ong nai ke laga nil tum la bithung atum sia ke ong lo dak te bok te rai ham ren atum ta do hai ni bhai ni tum do Alam so ako. ne bang ko ana muluk si do ini di pini nil tum kach theklong ateng pote nil tum bang suri ke sosi ma pusi ni tum chuma thapa ate ngal tum kado eta theklong le jo rak ekdom kachi tu masih di lasi bang suri ke sosi ji di ku la so la me lage bithung angkang pen pharoi sian ta long le polam ba ni kang next kang tung lo ke theklong pen ta athe lage nili rong anta pharoi si ke sosi dei kente nili rong group yes long anta inke bithung angkang pen le kosan si pharoi si pu apen alang li ki polam do jong si bithung angkang pen jong si pharoi si bak long lok bote jai ka thar sar han churopo apen alang li jai ka thar sar han thekser pu pu ma ti di la si alang li non punang vek pu alang li non election ki jurlo result ai klang loge loge alang li BDC chairman la BJP long klembang phuredi alang li ram son rong pia ke hai ke la ni yenang vek po athe lage ni li rong anta pak pharoi si ke so se derji asi alang li pak pharoi si ta long li polam bang lage alang li BJP party ma si lage kaning itap ni polam chotlo mate Karbi anglong arat pani pachini poning tu non alang litum BJP aracharya song atum di alang litum rat phana kapamanghu alang litum helo hemprek ke 1 PG mate ni litum helo hemprek afan ni litum helo rat afan ke 1 PG pumati di non ke Karbi anglong arat pastame thekhulo kadok ve tupetame theklong hulo alang litum manifesto long election poster manifesto long anta alang litum hemprek alang litum tokona he kalimadi alang litum manifesto e kopiloma alang litum jong si hailo pulote CAA lapen uniform civil code di UCCC ka implement pan si alang litum non si sigding civil ingkela so UCC jong si implement lo puti kadok bita chini lo di UCC jong si ka implement lo pote litum inglong akhai tum kela kisung hektik po athima kopi poloma UCC jong se implement lo pote hata ke dhorom isi lam ki isi he isi nanji kalimadi inke dhorom isi pote ilitum kadog be khayanta dhorom ka freka frek do apen kadog be khaita alam ki ka freka frek do lasi ilitum none phong election bangke ilitum la BJP tempa manghu top alam bangke ilitum arjuji tenang po lapen non alom alang ilitum hem prekamen pen rada phan ka chom chu ong mat rada tum ta arjuji delo amar alang itum non rada tum han kapam mang hudam thu isondo alang itum lake orunodoi duplicate form ke pon pen orunodoi duplicate form pon po alang itum arong orunodoi nang pipu lapen hem su nang pipu pine job card nang pipu ration card nang pipu busi alang itum than pa chobai dam lo sita me lake model code of conduct jong si pine changlo porte lake rada phan ke lake ki chak mate ke bai ko pini ne ki PG pu ke lage sakuri le PG pu talong le lo contract le PG pu pilong le lo la pen ko pini ne hem suno oronodo ne hajar asono lake
pilong lino nasi non alang litum bangke la ke aron dam di pen sikam kem lo alang litum aron karkan lo nasi alang litum hanai ni litum APSLC party pen condemn lo Kedamtang jang mini phain koyarni nijang Karbi Anglong bithung rengthama constituency ke parlu Karbi rong supi situliana rongalong West Karbi Anglong Labor Union 1 Village Committee ke sengpon West Karbi Anglong Labor Union 1 biju ka tharaphan maipu lapen kong chun bangaphan transfer patora tuma phansi ingwai ponlo Bangso Village Committee ke sengpon along aluhiaman pen Central Committee Manaf Kramsa kong chun bang ajoy teron Public City Chatra Teron District Committee akong chunbang Paniram Teron atum chitongdun Labor to methanga jakong kachichini et japhan la so sai dengpon ang koklo Lapen West Karbi Anglong ang kangalong anta sengpon et jipusi maipu manaf pramsa pen ning jipon Borthol pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta ke bangji efrang aphan laso labor union pen la ilitum lang so se kya pon kini ji aphan si ni ladak ni tum aro na ke sing phan ke bang padolo laso ni tum non ke bangji apo si tame kapre ka dem mo si tame tum ke dam je phan si ka ti si bom dolo laso pini ladak bang ke cheng si lo la rong long na ke sing bang laso ni tum काम चोकलेम चोदा में तुमसे तमे अरोंग पेन ता इली तुम किसम एजे फांसी का चिसिक दलो आते इली तुम के काम के क्लेम तुम जों से अभी कोते पेल थे लंग जाता वे लो पोसी इली तुम ला काम का चोकलेम में तुम बांके या के नंग सॉट लसो आते ही बने तुम कमा था अजोक सी पिन गदा कानन कोमरी वांसी ni तुम पिन के सेंग पदलो Non MP kilika long APHLC a candidate je ai ka tharaphan ke ong dunga vote pen ka pahai dun je phan so arlua tumpenta kachera pachitu dun je phan pura lumbajong MEC constituency ke parlo dikreng langso polling station right wing la pen left wing APHLC a phan ke kroi ni maria tum chelangsi APHLC women wing ke sengpon Kaching room ke ladak ke pini ke central APSLC women wing penili tum ladak dikreng langso APS along right wing left wing alang litum women wing so arlo asong ke seng ponsi ladak kaching hon ladak behem si ladak nang ching room si alang litum phan arbu pek ponlo dasi alang litum angbom president secretary organizing secretary lapen arbu media cell penchenglo arbu ke doan ladak alang litum phan pek ponlo La somaya long ka chetong dun chedong sarpen mili ing tipia phan mai phi sima rong hangpi dun mai phi ruplin han se pia phan chunbang lapen kadu ka ve bangkri hini ni maria tuma phan ingwai pongsi kapre kar pupek ponlo la so women wing ke seng ponalong APHLC women wing central committee pen sangpi rita kram sapi lapen APHLC along klembang phubang phiatum chetong nong si mesen pen pachun pon Ake hai sar jai ka thar sar pi hai na ma Ake hai sar jai ka thar sar NPP hai na ma Rat ka chisong pangtang na ma Jai ka thar sar NPP hai na ma Jai ka thar sar NPP hai Pinya Abirta lansi kangton lo kardom